Tatou iai teimi e le tatau ona toe manatu mamā ai pe whaatawhaole mawhauwhau o tangata. Awai, o te lea whailonga tātou te loa, o whailonga ian tā ua Iesu. E tātou te loa i walata non to e afio mai. O mea o oinai tātou. Ele atua o mea tātou te whaia. Luna winga ele na ole whaalongo. Pēna o na mana i ele whaalongo. Ai whai mai Iesu e whaalongo mawhai. Iesu le tā ua o mena. Luna winga o mea te whaalongo i te olaina i whafo atu o le whale lenei. O tua e o tātou a inga po whialawa e tātou te iai. Tā ua fo lenei whiau mo sos tangata e maua lenei. Maua se awa noa e mawhai ona whaalongo longo ai. I lenei sauninga. O le lalangi lea tātou te iai ua fo linga e. Wa palu whaatasi e tangata mea uma. Ai sau whaalongo longo i le whatalanoanga o tūlafono o le Palemenia Samoa. Whanongo leo whapea tala le sifai puli. E iei mea le lei ai le sao. O le atua. E le ngata ina le lei mea uma. Ai sao fo i mea uma. Pe atu u iai o tātou wola i le atua. O le mea na e fōlinga i leo atua toa ai leo langa o tangata o la e le o whatua tua i le atua. Leanga e tā ina i mea e fōringa i le lei ai le sao. Ai o la ua whamatalanga vole le ia tō sina o tātou loto i le afionga le atua. Awana o le atua i le lei sili to e atua toa lon sao. E le taita ina i tātou e le atua i se mea e whanua i o tātou wolanga. A olona o mai a te i tātou, ina ia i loa i le lalolangi, e ese lo tangata, ese vo i le lalolangi. Wa o tātou tangata o taita ina i le atua, wa avea mo le atua, o ta ua le fanau o le atua. Wa pepese sa mo le whaoltanga le atua. Wa latou whao ngā le afio ngā le atua, mo moli aini o latou manao, matala noa ai ina ia mawhai ona i loa e tangata o lātou o tangata o lātou i loa whai tau la fionga le atua. Al to tele o tangata o lo whaatino lo lātou wola i mea lātou te loto iai. E ese mea nofo ai masa whai luma o le atua ma wha longo iai. Ai au na piu ma se mea mawhai ona ia whaatino ina i whafo atu. I lona o langa i aso whaiso. O tā ua fo lana o lenei aso e tātou te whalongolongo i le upu o le atua. A wā o le upu o le atua, e le aise si upu e whamasino i nai tātou, e le oni tala ni o tātou mātua, e le oni tala ni whai a onga le lalolangi. E whamasino a tātou e le atua i lana upu. E tā ua lai so stangata, walu i le atua, o na tuu atoa lona loto i le atua. E whaalongo i le atua matalia le upu le atua. Whai mai Iesu, ai se whaalongo ia upu nei mawhaia ia. O te whaatusa ina o ia le tangata poto. O lai sa ili le atua, whai mai eilsi whai salamo, o sa ili le atua, lo sila mai le atua le lalangi, pe iai se ua poto. Se wana i loa le atua. Tō tele o tangata popoto, la tau te lei loa le atua, e loa ia la tau tala, a lo mamau le atua i o la tau wolanga. A o tātou, mal tātou a inga le nitai au. O le whamoe moe lea e tātou te o mai ei pea, a o le upu le atua. Ina i a ve tātou, ma fanau e whaalongo i le atua, ma whaatai i le atua. A wai lei se au ngā tātou te whaalongo ai,
Ai tātou tele e whaia mea lefa e mai ai le atua. E le aise o langa e whaapa time le atua. Le ai o le o langa o le tangata ilona o langa atoa e te mina te iloa i le atua. E taita ina i le atua ma Savavali le pule a le atua. Na te whaia ai mea e whinangalo i ai le atua ma whaalongo i ai mai le atua. Su e lau tusi wha mole tusi Efeso. Lona mta upu 5. Efeso lona mta upu 5. Tatou whaonga na o le whai mua ma le lua. I le whangainga tuai. Whaasolo mai i le kenese. O le winga o le upu kenese o le amatanga po se mea fou. O le esoto. O le vavai ese. Po le vala auina ese mai. Tu sa le alunga na Savavali ai le fanau ngā Israelu e le atua. O le amatanga fou, ma le olanga i vavai ese mai. Le soto la esa wai le upu leo te vai atu e le whaitoa, o le exit. Lona winga o le esoto e le aise na o le ulu fafo lava, e le aise toi fo i mai. Maua lau tusi le Efeso 5 la tatou whaitau whatasi wha moma lua. Ia. O le nei, ia Faaa'oa'o outou i le Atua, faapei o le fanau pele. Ma ia Savavali i le Alofa, faapei o Keriso fo'ina ia Alofa mai ia i Tatou. Wana foai mai fo'i e ia te ia, e sui ia i Tatou. O le taulaga ma le togiola i le Atua, o le mea manogi lea. Ia tatou pei o le Atua. Awa lea tatou te whaitau lonu minga ma whai ona e Faaa'oa'o i le Atua. E ui ana e le vaai i le Atua e ma whai ona e Faaa'oa'o i le Atua. E mai le Roma na e valu whai upo e tolu se fulu iwa mali. E ale whaitau. O ai ese na te whaatea ese ina mai tātou i le Alofa tu noa Keriso. O le puapuanga ea, po le Atua tu vale, po le saua, po le onge, po le lavalava, po le pangatia, po le pelu. Faapei ona tusia, ona o oe ua fasiotia ai i mātou i aso uma. Ua whātatauina i mātou, e pei o mā moe a fasia. A ua tātou manu maloa i ai nei me uma, ona o ia wa Alofa mai i ate i tātou. A wā ua o mauti noa, e le mawhai le oti, po le ola, po angelu, po alii, po e malolosi, po mea nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea ona whaate ese ina mai tātou, i le Alofa tu no le Atua, o loo ia Keriso Iesu lo tātou wali. O whai upu nei. O loo afio ai tonu ni wholofolanga e sili, ona whaamawhanawhana inai, loto o tangata uma o e whātuatua. O tangata whātuatua e tele ina whiangai ma whetaiai ma le tele o whaingata. E le whapea tatu whātuatua i le Atua, wale ai ein whaingata i o tātou olanga. Tele me whetaiai ma o tātou olanga. Ai manea le winga o le upu le se i o tau whamalamlama atua. Faapei ona tūsia, ona o oe ua whasi o tia ai i mātou i aso uma, ua whātatauina i mātou, e pei o mā moe a whasia. O lo tautala i se i al whaupunga le whātatau i a Iesu. Na usi usta il finangalo lonta mā, e le ingangana i se upu, a e sa Savavali e pei o le mā moe ua taitaina.
E whapena le ata o tātou tangata tu inatu i le atua, e pei o le mamoe a whasia. E te ola i se olanga whapena i aso uma. E whaulinga e le aisa u mea whai puapua ngā ia, e whetai ai ma tātou. O ati i ngā ma whai ngatā, ma mea ia na whaamalau mai e whai upu ia na o whai tau atua, e te le ma whai ona whai i se mea. Na alo whaatua tua lava i le atua, e te Savavali malau loto e whaatua tua i le atua. Po o alava mea e o mai, e le ma whai ona whaatea e se nai tātou, i le Alofa tu noa le atua, o loo ia Keriso Iesu lo Tatou ali. O whai upula nei, o le au fia i tonu, ia ni tau tinonga mawai. E ma whai ona whaaloto te tele, ma wha mawhanwhana i nai o tātou tangata, ma tangata uma ua whātua tua. O sawa ia, o wha mai, o le whaafale pui pui, e o lava fo'i loti, e o lava i sos kerisiano. O nei mea mai fuai ona o le whewhele tangata kerisiano, ma vai ailo na ola whaatua tua i le atua. E le iai ani mea whapea wa tutupu mai, na o wha mai ia, a la aua whewhe aile tangata kerisiano. Wa whaatua tua aile kerisiano i le tui, ai le whaatua tua i le atua i pule au i le olo tangata. Pei tai o le alanga mai a Paulo, e le mawhai ona whaate e se ina mai tātou, mai a Keriso Iesu. E ui na tātou le aia o ia, ai o ia whaatasi mai tātou. I minu te uma, ma teimi uma, ma aso uma o lo tātou wola. O lona maliu mo i tātou, o le whaamaonianga lea o lona Alofa e le mawhai o na whātua i laloina, e le vai vai. Whaamaonia i lona maliuti i ngai lunga sa tauro. O lona Alofa i le aise me mawhai o na tau fia ai le tū mau, o le iai o Keriso whaatasi ma o tātou tangata. E leo vai ai o mata se ilonga e te whatuatua i le atua na e iloa lea. Na te le tu ua i tātou. Wa tau mai e le atua i tātou le silisili ese o lona Alofa. Ina ia ato ai le mausali o tātou whaalongona talitonu i le atua. E iai pea o ia whaatasi mai tātou. Awa e te whewhe. Awa te whewhe. O Paulo tangata ma nei a fo i whai mwhatai tainga wa sa ia tautala whapea. E le whewhea i le oti, e oa i le oti e le mwhaiona solomuli ai. E tu ina tu lavalo na ola, ia whasi o tia, ona wailoa e Paulo le Alofa tu noa lo na ali o Iesu. Le au tu le o te manatu e tātou te whaautu ai le whaau mō tātou. Ia tātou pei o le Atua, Faaa'oa'o le Atua. Le mawhauwhau whaatangata man mawhauwhau e ngata mai atonu whapea e le mwhai on tātou pei o le Atua. E le mwhai on tātou Faaa'oa'o le Atua. Alo manino la fionga le Atua, ia Faaa'oa'o outou le Atua e whapei o le fanau pele. O le autula, ia tātou Faaa'oa'o le Atua, ma ia tātou olaina le Alofa o Keriso Iesu o le na whaatino i nai le Alofa o le Atua, na Alofa mai ai a te tātou. Faaa'oa'o i le Atua, faapei o le fanau pele mai Savavali i le Alofa, faapei o Keriso foai, na Alofa mai a te tātou, a mawhauwhau i upu ia, o le olanga o tangata o le Atua, e Alofa whaasolo atoa. Tā ua i alwhi aua i hoi taimi e alu ai tātou Alofa, whātua i lalo le ita alo tātou Alofa. Ai a tātou alo Alofa i le Atua. E le to i lalo le Alofa le nā tātou te alo Alofa i aso umma alo tātou wola. Whai mai tala le apostolo Paulo whaatino, whai umma tau me le Alofa.
Hallelujah, praise God. O langa ma mio fanau. E mawhai ona whaalia mai ei, awa inga ma whaatonunga lato mātua. Masani ai sa moa, a yainta maiti a mio valea. E so ona whailo lato wola, ma le mawhau po whea lava, se no whanga iai e whaali ala lato le mawhau. Ona whapele o tala tangata e lata iai. I whanga uai. O aile ainga e o mai e. O whelo lato nuu. O aini o lato mātua. E mai fua fesili. Ona o langa ma mio. E ia tala whape whai, ai longa e awa ia. Ai longa e awa ia o lato mātua. O langa ma mio fanau e Tatou, ona whaalia mai aia o onga ma whaatonunga mātua. Aua o le mawhtanga le whai tonu o le ainga, e awai, e awao, e whaatonu. O le whai upu mua le ua whai manatu mua le Tatou mataupu. O le lenei e Faaa'oa'o outou i le Atua faapei o le fanau pele. O le fanau pele. O tangata wa avea ma fanau o le Atua. O e whaalongo usiustai ma muli e Faaa'oa'o i le Atua. E atangia mai o lato o langa a o inga le Atua. E le toi tau whaatonua ai le tangata i lana mea whai. Le toi tau o ai oi le vafea ngai ma lesi o uso a tangata. Ai te Savavali e tusa ma le mea wa e langona ma e maua mai le Atua. Ua whaatonu ai oi le Atua. Deila wa fo i ona muli whanau ia o inga lato mātua. Au te iloa foi. Ona o le whaalonga tā ma le whaalonga o whanau i mātua. E mai foai ona tau fua mātua. Ma tau le angaina mātua ma whapeape ai longa e awa oina. Au le ata moni fo le nā o tatou o langa whaale anganga. A tatou le Savavali e tusa ma le upo le Atua. E fesili foi tangata o fea o iai le Atua e tautau. Lai fo ia o i le Atua ma tau le Atua. Ai ese le tā ua al mea le fai mai eile apostolo Paulo. Ma mai le anganga o le Atua mo tatou. O le nei ia Faaa'oa'o outou i le Atua faapei o le fanau pele. Ele te ia ua pele. So sta mai titi e matua nau e whaalongo usistai ma muli Faaa'oa'o ma whaataitainga ma awa inga. E pele. O le pele. Masa ni ano whalongo nongo i me oti atu wa e se whanau e moli mau e tu wa e svai o ai pele. O ai pele. Ia tonu e sao. A aluma le atua. O le pele oe le atua. Pa e matua whaalongo. Usiustai. Muli. Au wa o laia o ao tātou le atua. Iaso umalo tātou wola. Ea o ao ina tātou le atua. Ea o mai tātou le angang pa ia o le atua e peon whai mai esu o le soani. O le anganga lea. A wina mai e le tama. Na te o ao ia te outou. I upumoni. Ese la o onga mātua whale tino. Ma le tama o tama iai anganga o tangata whātua tua. E a o i le upumoni. E le ai ma se mea pepelo. A e ola ai la mai Savavali ai. Mai tautia. O la e ola ina te olanga. E matua moni lava. O se whapea ua o iloa o ia ai le tausi e ia. Iana polo a inga. O le pepelo lava lea. E le oito tonu ia te ia le upu moni. Mo mua le iane lua. Al fai upu e wha.
O le tala na Ioane e lefai mai. Ai a tātou whaalongo to toa. E lui ai tātou. Awa e loa le atua. O lou tausi po loa inga le atua. Ai a whaapea tangata o ia wana i loa le atua e le tausi po loa inga le atua. Whai mai latus pa ia. O le pepelo lava lea. E le o iai le atua i a te ia. O le nofoanga o le atua i le tangata. O totonu o le loto o le tangata. O inae e oso mai ai whafole upu moni. O mea moni. O a onga lelei. O a onga sao. E oso mai totonu o le loto o le tangata. E whaalongo le tangata e le ngata o le upu o le atua. Ai whaalongo fo'i i le anganga pa ia o le atua. Whai mai le tala Paulo i a Roma. E le i foai mai e le atua le anganga. Pele au mai le anganga e fefe ai. Aina au mai e faamalosi ai. Alofa ai. Ma whaau ngā lei ai le mawhau o le tangata. A whaina au le alu al tangata i le lotu. Ai le whaalongo le nganga o le atua. O le mea nai tupu mai ai le whaau ngā se o le mawhau. Ma le mawhau ai mea na te whaia. Ai tātou whaalongo le atua, whaalongo le nganga o le atua. Tātou te le fefe. Ai tātou te Alofa. Tātou te faamalosi foi. Ma tātou i loa whaau ngā lele ai o tātou mawhau. Le mua le iane e lua whai upo e lufu valu man lufu ruiva. O lenei foi, le fanau ia outou mau ia te ia. Ina ia mau ai e ila atou, e tātou le faamalosi, pe a faali mai o ia. Ia le faamaina foi tātou i ona luma i lona afio mai. A whai outou i loa o le ami o tonu ia, o outou i loa ai, o i latou o e whai le ami o tonu, o fanau mai i latou ia te ia. Ma nei Upu Faamalosi nei, le anga lea tātou te whaatalitali i le toi afio mai o Iesu. E le aisesi na te avelo li poti i le atua. O lo wali poti o lo langa na te ola ai. Ai te le ola foi i ni mea te loto i ai. E te ola lava i mea whaatonu ai tātou o le atua. Vai mai Paulo o le vai mai Ioane o le nei foi le faamalosi. Ia o toutu mau ia te ia. Ina ia mawai tātou le faamalosi pe a faali mai o ia. Lona winga a faali mai e Iesu o lai te ami o tonu, lai te faalongo, lai te sao. E malosi lo loto e te le fefe. Awa foi o Iova o le olo mawalunga. Vai mai tuspai e mo e ia tangata ami o tonu e sao ai. O le whaamauninga wa aia o le avea ai, o le tangata ma kesiano, o winga tonu, ma le ami o sao, o ana mea whai. Whai mai le apostolo Ioane o i latou o e whai le ami o tonu, o whanau mai latou mai le atua. E leo se tusi pasi, e whailo ai o oe o tangata ami o tonu. Pei foi o Nikotemo ia na toltolo ia Iesu. E fia ilo pe whawhea ona iloa ia le malo le langi. A le tala lea Iesu sa whai e au na toi whanau. O le toi whanau lao ta toi whanau i le anganga pa ia o le atua i le vaima le anganga. O na afio lea o Iesu i to tonu i o tātou loto. E iai o ia ia te tātou i aso o lo tātou wola. E o lava i le whaavavau. E whaamaunia mai ai ina uanga lue le atua i to tonu o tātou loto. Ma avea mafio anga o tātou tangata. O tātou wola i le ami o tonu o le atua. O tātou whaia le ami o tonu o le atua. O le wha longa na i loai o tātou o le whanau o le atua. E pei lava la o na faaa'oa'o fanau i o latou matua. E whapea foi o na Tatou ie ua vea ma fanau o le atua. O na faaa'oa'o i winga ma le ami o le atua.
Aua te manatu o le tangata na faapele le mawhai i tatou. Te ilo na whai tatou e le atua, whai maitus paia, na whai fōlinga o le atua. Na whai i le whaatusa o le atua. Ma ia fōlinga i le atua. O fōlinga o le atua le tautala ai Paulo whai mai. Ia ofu o tolu tangata whau e whai ai fōlinga i le atua, e ami o le lei. E ami o tonu e whamaoni. Fōlinga na o le atua. O lona whaatusa, e pei au tātou e iai vai malima, o le ulu, ma vaenga o le tino. E pei lava lao na Faaa'oa'o, fanau i o lātou mātua. E whapea fo i on tātou, ona Tatou i e wa vea ma whanau o le atua, tātou. Ma so stangata o whaalongo mai wa i whaatua tua i le atua, ma ato atoa lo talitonunga i le atua. Wa le to e whaia lo loto, e Tatou, ona e Faaa'oa'o i le atua. Aua nei whaatau waa ia te oe ia o inga le ali. E te manuia ai ia o inga le atua. A tonu e ini o inga i tele fia ai. Ai a whai o inga umalawa mai le atua, tu sa ape tele fia ai, ai a tango e whai. Te manuia ai. E manuia ai lo o langa. O le tala na i opu na e sau le i opu e lima whai upu e suma fitu whai mai. Whaauta mai, amu ia le tangata ua o ina i le atua, o le mea lea aua e te tuu, aua e te tau whaatau vaai na ai, a o inga le ou le malosi o malama. A o ai o e le atua lea o ai e le ou le malosi o malama. O lona malosi e mawhai ona tupu ailo tatou malosi. O lona lelei e tupu ailo tatou atotoa. O lana pule au au tatou te fefefe ai. Awa o ia o lo tatou watua. O tangata umalama wa latou talia Iesu ma whaatua tua i lon suafa. Whai mail tala Ioane. Na avatu ia e Iesu le manuia. E a vea i latou ma whanau wa le atua. I le peru na e se funu ma le lua whai upu e onu. A wā o le wā Alofa ngia e le li. Wā o i atu o ia i ate ia. Wa sasa ina fo i e ia atali i uma. Wa talia ia. Wai le poto tangata le ta o fiel sasa. Ai va ai lai vai taimine o matua le angala. E ta uol sasa. Ai awal sasa i oti. Awai le fai mai ia, le tuspa ia. E sasa le atua, ia tali i uma wa ia talia. Il fai upu e fitu, o le tusi na e peru na e whapea mai. A fai fo i e talia e outou le awa inga. O lo o tausi mai le atua ia te outou, pei ona tausi ia tali. Awa o ai sa tali wa le awa o ina e lontama. O le awa o ina o le a inga e pei e fōlinga o se ngā luenga whapitoa le e whai il tama. E a oa i me fina ngalo i le atua. E a oa ina ia mawhai o na saol Savavali a le atali i ala o le atua. E a oa i lava tamaiti uma. Whai mai whai upo e valu ai a whai au noa outou ma le awa inga. Wa tofusi a ai le fanau malava. O tamato i fale outou ai le ni atali. O le tamato i fale. O le tamai le son tama. E le lopo ai son tama. A wala fo i tupu i sa moa na mea. A to i fale pe te iawa maitanga e le se to lua. O mena ta wal to fale. E le lopo ai tama.
O tatou, le foi whamatala mai al tuspa ia. Awa fo isa ia te i tatou ta mao tatou tino. E na o ai mai ai tatou, sa tatou whaalongo iai. Ai le sili e sia on tatou siusta il ta mao tatou wanganga. Tatou te ola ai. Awa sui lo tatou ta mao. Tatou te whaalongo ma tua le ainga ma fanau le ainga. Whaalongo tasi i le atua. Tatou te whaalongo lamba i le atua. O le tamao tatou wanganga. Le fai mai ai awa fo isa ia te tatou tamao tatou tino. E na o mai ai tatou. Sa tatou whaalongo iai. Ai le sili e se hao na tatou siustai i le tamao tatou wanganga. Tatou te ola ai. O le meta hua le au mai i. Leanga o le tino le sa tatou iai. E ngata o inga i le tino. O le tamao tatou wanganga. Na te awa o le tangata moni a le tonu. Le anganga o tangata. A tatou whaalongo le awa inga le atua, tatou sustai le atua. O na ola i leo le tangata mo ia le tonu. E ola i o tatou wanganga. O le fanau la le atua, e ta taulaga, o na Faaa'oa'o ia o inga le atua. Ia tau muli le atua, ma whaia na o mea uma, e whaatonu mai e le atua. Ai, ai se mana tu wapea tau te lemu whaia. O whai atu, tau mawhai. Tau mawhai. O iai le whasoasani sili ai tātou. E whasoasani mai lo tātou vai. Na te whaaloto te tele i tātou. Na te au mai ale mawhai. E tātou te whai ai mea uma. E whina ngalo ai le atua. E le ngata tātou te ola ai, o le alto ai ngā ola e wheto ai ma tātou, e te le whawai lava. O le ala anal whai mai o le apostolo Paulo, wa au loa le mau o le mea, ma le ai o se mea, wa au lofia ai, wa au loa foi ma ona. O mea mai o mai, e awa o ina ai au, ina ia toa file mula o loto. O le mena e alen whaatonu i tātou o le atua. Ia toa file mu o tātou loto. Whalango i le atua, matali tonu i le atua. O ia e ou mea uma. Me maile Ioane e 5, whaipa suma le iwa, o Iesu na whiatalai e moni o te whai atu i a te outou. E le mawhai e le atali o na whai o se mea na o ia lava. A o mea na te wai atu le tama o whaia. O mea foi o whaia e ia, o lo o whaia foi ia lava mea, e le atali. Wa tele na tauleanga ina i ngō tamā le tino ia mio a atali. Ai ese mana i o le whai tau lea langa o le Upu Iesu. E le ma whaia le atali ina whaia e ia se mea na o ia. O mea na te waai atu ai lon tamā. O le tuai ngā o langa na afio mai a Iesu le lalolangi. A sau, e le sau e whailo na loto. Ai na sau e whai le mea fina ngalo i ailon tamā. A wā o alofa le tamā i le atali. Wa whaali mai fo ia te ia mea umalava e whaia e ia. E whaali mai fo ia te ia. Ngā luenga sirisili ia ngā luenga. Ina ia outou foai. Te ilo oi, e alofa le tamā ia tātou whaali mai mea uma. O le alofa vo le tamā, e a oa iai le atali. E whaali iai mea uma wailoa le tamā, o mea le lei, e manuia ai. E whaali iai. A wā so tamā ua ola whatua tua i le atua. E whaalango lana o inga. I mea fina ngalo iai le atua. O le alofa. A wā o alofa le tamā i le atali. O le mafuanga le nā. O le alofa o le atua. Whaali mai ai e ala ia Keriso Iesu. A oa inga uma. E whetau i matatau mo le tātou bolanga. Ina ia tātou wola ai. E le isau Iesu e whailo na loto.
Fai mai le tala Iesu o te le ia luifo mai le langi. E failo o lava loto. A o le fina ngalo le ua awina mai au. Sa o onga le leilea o wai le faapei faifai au tatou loto tatou bo le langi. Le ina tatou iai le lalo langi le mafuanga. Ina ia tatou faia mea e fina ngalo iai lo tatou watua. Ele inga lue lava Iesu na o ia lona winga. Sanga lue ilana vaai, sanga lue ilana whaalongo ilon tama. Sa o onga mānia le a tonue pe i te musu e whaalongo iai. Ai sa whapena na whai e Iesu. Na whai i mea na whaalongo iai ilon tama. A o Iesu bua o le atua tino tangata lea. A o lon tino tangata lea na te whai aile me leo leo siustai o le whaalongo ma le vaai. Ele inga lue la na o Iesu sanga lue whaatasi ma lon tama. O le mea la lea le fsota inga a le atua ma Iesu. E Tatou foi ona au mai ia i Tatou se talitonunga e sili ona mausali. O le taliaina o i Tatou o talia i Tatou i le mamalu. Mamalu o le atua. Ma ua puipuia i Tatou e le atua i lona mamalu. Aua le manatu maa i le whaupunga Tatou o le fanau o le atua. O le atua i le ostangata. O ia o le atua. O le atua pule au au. Na te sila fia le unga mai le amatanga o se mea. Na te sila fia tangata uma. I le laa o le vai. I le tango o le lima. O mawhauwhaunga o le loto. E le la unga le sifaifa au a lewa ana o whaalongo iai. Fai mailantala o le atua. Na tila fiale e molo mata. Na tila fio faa i vilo mata. O te io iai. So se mingoi lava i loa lava i le atua. Mai tā vita e tila fia ma mau mai a. O lo nofo i lalo ma lo tu la i lunga e te sila fia mai o mana tunatunga. E sila fia i le atua. Mea lava. Mo tātou mana onga whaatangata. Sa e foi mana onga whaatangata o le li o Iesu. Ai le i whaia ia. Ona mana onga whaatangata le teimi. Na iai o ia i le olanga. Ona sa fio mai e whaile mea fina ngalo iai. I lona tama. I le Ioane so tolo na o lo o iai tala i le. Mulmuluina Iesu o vae on so. I le whaai unga la o le foi upu e sulua. Na whetala ia Iesu i le au soo. Ina wa umana mulmuluina o lantou vae faapea. Ua au loa ea, ua outou i loa ea le mea ua au whaia ia te outou. Whai upu e sultolu. Tau te ta ua mai au o le aoa'o ma le alii. Ua le lei fo i la outou e whai mai ai. Aoa'o lava lea. Mai ai o la e na mulu a Iesu e mo i le lei o le alii. O le aoa'o. Sa whaalupe whapena. E lona au so. Ai le iai se so na tu lunga. E mulu vai. A le mea mo ia na laina mulu a Iesu vai o le au so. Ia i loa le au so tiu te whai e te tau na lato whaia. Pe afia muli le atua. Mai Iesu na e sao le tau tau. Awa lava na. Awa o vatu le faaa'oa'o ia te outou. E pei ona o whaia ia te outou. Ia whapea lava e outou ona whai. Lona uminga le ananga ioi Iesu e whai le faaa'o'onga. Le ale tele oni mea wa tātou i loa i le atua. Ai le o whai e tātou. O lo faaa'oa'o mai le atua ina ia aveai o tātou o langa ni o langa ngānu lue.
au na fia i le atua. Tele faaa'o'oga lelei mo tagata sa moa uma. Ai le ufaia. Fai mai le tala l'apostolo Paulo ia Galatia. Tasi ale mea mana'o e afifi mai aitu la fono uma le atua o le alofa. Wa atoa i aitu la fono uma. Ai a fai tau te feutai e faapea o na faa umatia o outou. Lale mea tau le feutai. Wa ngofo lesi mau lesi. Aisa, wale o iaisi alofa. Wale aisi alofa. A o Iesu na fetalai ia tatou fealofani. Ia fealofani talosia. Ia faalongo mai ni tangata Samoa. O e o loo whaia pea whaupunga lelei. Matala leita a ngā isi tangata. Alofa i le luatua oi e peo oi lava ia te oi. E leo lelei au tala tau whaaleanga e alofa i le atua ia oi. Ai lelei au whaamatalanga to e sao au tala Efeso anu. E alofa i le atua ia te oi. Mai Iesu i lona au so e moni o te whai atu ia te outou. E le sili le soo i le au ona. E le sili le soo le au au. E le sili fo i le au ona i lona ali. E le sili fo i le ua awina i le anal fe au. A whai wa outou loa ia mea. Amu ia outou pea outou whaia. Tatou a inga. Tele o taimi tatou te whaalonga leo po le atua. A whai wa tatou loa ia mea. Whai mai Iesu amu ia outou pea outou whaia. E leo le upu le atua na le momoli e o se mau. I se mana onga o lo loto. Ai whai mai Iesu amu ia outou pea outou whaia. O le manatu mua muana Faaa'oa'o i le atua. Lua. Savavali i le Alofa. Savavali faapei o Keriso fo'i na ia Alofa mai i Tatou. Ma fo ai mai e ia o ia lava. E fai mo Tatou sui. Savavali i le Alofa. E fa upu eleni e fa liwina ma fa matalaina winga ese o le upu le Alofa. O le upu mua o le akape. O le fa matalaina o le upu na o le Alofa fa le atua. O le upu lona lua o le fileo. O le Alofa fa le wo. O le upu lon tolu o le storch. O le Alofa fa pele. Po le Alofa i le vau matua fanau. Po le Alofa fo'i fa le ainga. Le Alofa e fanau alta maiti o la ana te lolo na ainga. E Alofa fo'i ana o na auso ma ona matua ma. Ma le Alofa muli le upu le upu le fa le wina mai ai upu Alofa. O le Eros, o le Alofa fa le ungali, le va le ungali. O Alofa nei la loifo le agape. O Alofa voi lele e mawhaina uma. E mawhai ona iei le taimi. E umai voi. Nyan toi tau whawhau voi leo le Alofa. O le Alofa la lena Alofa mai Keriso ia Tatou. E le o le fi leo. O le Alofa lea wha le wo. Le wo e le Alofa e le motu. Le fia mafuta ma le fia tala noa i le wo. E fisili aina te fia iloa mea uma. E le o le storch. Ia po le Alofa le va. O matua ma fanau. E le o le Alofa na Alofa mai ai le li o Iesu. E le o le Eros foi. O le Alofa fa le ungali. A le Alofa na Alofa mai Iesu ia Tatou.
O le alofa le fa ingoa tu spa ia o le alofa tu noa. I le upu eleni o le akape ele ai sona mafuanga. A lota ue Paulo na alofa mai lava o ia. Ele i whaatali se ile leia tatou wa mio. Ai na alofa mai o ia o anga sala pea i tatou. O na winga o lana mio ma mea sa ia whaia i lona iai le laulangi. Sa whaangangana mai ai i ia ngā luenga ma whaamatala mai ai le alofa o le atua. I so se mea na ia whaia. O le maua lunga ma le sisili ese o lona alofa mo i tātou. Ma tangata o le lalolangi. Na taita ina ai o ia e whai ia lava ma taulaga ina ia tātou wola ai. O le alofa tu ina atu atoa. Mantua la whai mai Iesu alofa i le lua tua au i pei ona o alofa atu i ate outou. O le alofa i le whaatua o ia. O le alofa i ave sa saa. Le alofa o le tangata tauna alofa i le atua i pei ona alofa mai le li o Iesu. Whaauta i le sili o le alofa ua fo ina mai e le tamai a te i tātou ina ua i tātou o le whanau o le atua. Le ainga pele e le o tangata le lalolangi e ta ua le whanau o le atua. O lo vai le lei mai a ele tuspa ia e ua whanau mai le atua. Ma e lai ae avea ma whanau o le lalolangi. I le avea i lau tātou ma e whaatua tua. O le tā ua o tātou tangata e whaavai lunga o le. O le tā ua lea o tātou tangata e whaavai lunga o le mea moni. Le mea moni o le alofa o le atua ia i tātou. Wa ia tā ua i tātou o lan whanau. E iei teimi a tātou wō ia so ia e te mawhauwhau i o mātua. Ai tele ana le atotoana e whaatinoa. A o le atua, e ta taun tātou mawhauwhau i lona alofa. O tau i tātou o lana whanau, o lana whanau i tātou i teimi nei. E le na o se vai teimi, po nisi teimi e mamao atu i lumanai. O le tātou i loa ina o lea mea, o i tātou o lana whanau, e Faamalosia i tātou i a Tatou o na tātou wola, e pei ona so i foai le li o Iesu. Ola, oka se o langa e ftai ai, ma le tele o whawhita auri, a le file mūia. E tau te iloa, a se whea au e lui ai tātou lui ai tātou ainga. Wai ei fo teimi e oso ai aile le fia i tangata, i lato wa mio. Fai upu mua le mole i ane tolu, wa tau mai ai, po o ai tātou. O tātou, o tangata o le ainga o le atua. Se se whaupunga o le whanau i tātou o le atua. Fai upu e lua o lo tau mai ai, ia i tātou. Po le alo tātou i unga. Po ai, o le a avea i tātou te fōlinga i ai. Ro fai mai fai upu nai lua le au pele, o le whanau i tātou o le atua i nei on po. Ai le i whaalia mai nei le winga o i tātou a amuli. A o tātou i loa nei, pe a whaali mai o ia, o na fōlinga ai leo i tātou i a te ia. A wā tātou te iloa tino ai lava o ia. Te iloa o e tasi le me watau e ilo mawhauwhau. E iloa o e Iesu i fōlinga. Wa e fōlinga i a te ia. Pe ia laulangi a latisa mai whapea. E tau lesu e a e fōlinga mai lonta ma. Pe fōlinga fo i lontina. Ai whai mai e whai tau lea sa au whai tau atu. O whanau tātou o le atua i ona pōnei. Ai lei whaalia mai nei le winga o i tātou a amuri.
A o tātou loa pe a whaari mai o ia, o na whōringa i leo i tātou ia te ia. A wā tātou te iloa tino ai lava o ia. O le tātou Savavali i le Alofa, whai i ato toa, o whōringa ana o le atua, whōringa ana o le li o Iesu. Leo wa whawhōringa i tātou i le lalolangi. Pei ona iai le manatu lea, Savavali i le Alofa. O tātou manu mālo i le angasala, o mea ia ua maua e tātou mai le li, o Iesu. Le mta upu ana mua le Ioane tolu fai upu wha ilo iwa e fai tau ai. O tātou o tangata walo lofa isi tangata. E le ngata en tātou manu mālo i le angasala. Au o tātou walo lofa foi. Wa ia tātou le nganga lofa, le loto lofa. E le se ilonga po le ale me fai il tangata. Ia te oi, ai te alofa lava. E te alofa i so tangata. Mai Iesu, aua e te ita fua i lo uso. Ia e ola mauti noa ia so uma o lo bolanga. O le ita fua. E le aia se mea o no ita ai. Ia po vau mai ale ita. Aina fasioti e kainolo no uso apelu. Ina wata lia e le atua taulaga apelu. Ai le talia le taulaga kaino. O le taulaga apelu e tau mai ai a te tātou. E le i avatua e kainolo na atoatoa i le atua. E le i avatua e kaino i le atua lona le leisi sili. O le leanga o le loto kaino na ita i fua i lona uso. Mauna iai o ia e fasioti. So stangata ita. Tu sa u fasioti tangata. A fai tātou te ola muli i le alofa o le atua. Ma tātou whaia le amiotonu le lalolangi. Le atumu a le lalolangi le loto ti ngā ma ita tele mai le lalolangi o tātou tangata. Tasi lea mea na tuua ilo mawhawhau i aso. E whai ma faamalosi anga. A le ita se si iau a mi o le leina e whai. E le iloa o le tangata wai ai le atua. O te talo la Iesu ilon tama. Na ia il tusi o Ioane sulfitu. E faapea. Wa outou atu lau a fionga ia te ilatou. Wa ino fo ile lalolangi ia te ilatou. A wae le ni o le lalolangi ilatou. Faapei o au. O te le so le lalolangi au. So staimia e te ola ile upo le atua i ta lalolangi au. Ai le o iai se tala le atua tātou te whaasanga tau wai tangata o le lalolangi. Whai maia tatalo Iesu o te le ole atu ina ia e ave ese ia te ilatou le lalolangi. Aia e tausia ia te ilatou ina nei leanga. Ai usta ile atua, tausi oe le atua. E leo ni o le lalolangi ilatou. Faapei o au foi. O te le so le lalolangi au. Ia e whapa ia ina i lātou i lau upumoni. O lau a fionga o le upumoni lea. Whai maila le apostolo o Ioane, o usoi, a ua tau te ofo pe a ita mai le lalolangi ia te utou. E leo se mea e ofo ai tātou nā mea. Bo uman tātou loa e ita lalolangi a tātou e leo se tātou lalolangi. O le lalolangi a tangata lai lalolangi. Ua na foai mai foi e ia te ia sui ai tātou. O le taulaga ma le togiola i le atua. O le mea manogi lea. O le tātou alofa i tangata. E tatau ona pei o le tu ai ngā alofa lea na alofa mai ai. Le li o Iesu i tātou. O le alofa e sili atu o na maualunga na ilo o le alofa whal tangata. A tātou le au sia le alofa lea. Ai longa, e whaia mō tātou le manuia e whawawau o sauni e le atua.
Mua ko ni to sfululua fai po toltasi. Ia outou nau I mea alofa e sili. Ai pe tai o te whaasino atu, o te whaailoa atu ia te outou. Le ala e sili lava. O mea alofa sili, o mea alofa I e tele lo lātou wao ngā. Ele ngata I to tonu o le tino le li o Keriso. Ai au ngā I sos tangata. Pea wha mea alofa I nai tātou. O e o ta ua le fanau o le Atua. O wha manino e Paulo. E le sili atu le mea alofa. Le isi mea alofa I le isi mea alofa. Peitai, ia sa ili konito, pe whape whea na lātou au auna I le tino Keriso, I mea alofa ua tu ina mai le Atua ia te lātou. Whape nā fo ia tātou. O mea alofa au mai le Atua e whao ngā tātou te au auna ai, a ngā isi tangata. O tātou au nanga ana I le Atua. O lau mea alofa mai le angpa ia, e le mo le whaailoa ina atu o so maoai. Po ai al tangata o se mea alofa, ai whalongo mai. Nā mai le Atua e le whaailoa ilo maoai. E le iau mai fo le Atua ina ia tautau ai oe. O le mea alofa na tu ina mai a te oe le Atua, e te au nai le tino Keriso. Ma wha tupu tele ina ai, le ola wha le anganga, o tangata wa wha tua I le Atua. Ma nei a voile nā, e ta tai anga I ai tātou I mea tātou te whaia. I au ngā mo tangata, le ale mea lofa na e ia oe, o mai le Atua. Whai ina ia mawhai ona faamalosia ai se tangata. Le mua ko nito sulua lo ta ua faapei Paulo. E fōringa mai wale ai se alofa ia kol nito. E whao ngā ai alatou mea alofa mai le Atua. Mua ko nito sultolu, fai mai Paulo. O loo tala noa mai e Paulo faapea wha atustusa ai e Paulo I le tā ua. Po le sili o le alofa, fai mai. A o le nei e tu mau le whaatua ma le whaamoe ma le alofa. O nā mea tolu, a o le sili o nā mea o le alofa lea. Tātou te mana mea mea alofa mai le Atua. Mai a tātou maua le alofa o le Atua. I to tonu I o tātou loto. Tātou te whaatino I nai mea alofa, wai au maia I a te tātou. Iesu, na te le whaamalolo ina se mai o na whaailoa I o ia o le whaamalolo mai. Le ai le whaia whape na Iesu. So stangata na whaia Iesu se ngā luenga, na whaali ai lona alofa. E le whaali atua I tau ua o ia, pe sili ese o ia. Ai tau atua I lona alofa. E sili le tau o le alofa I whaatinonga o mea alofa whaaleanganga. Mea alofa whaaleanganga e au mai le atua I tono le kalesia. O le tino leo Keriso, e sili tele on tā ua, le whaatino ina I le alofa. E tu mau le whaatuatua, ma le whaamoe ma le alofa o le sili o nāmea, o le alofa lea. O le whaatuatua, au wā o le whaatuatua e whaatino ina I ngā luenga. E tu ina atuai lo tangata e whai ma taulaga. E whai ai wā venga, o ngā luenga I e whaamoe I le mana o le Atua, ai o le ai titi, pele ai fo I se au ngā o ia mea. E le mawhai ona fua mai, pe a le iai le alofa, pe au noa le tangata ma le alofa. Le alofa le o le Atua, e tau ona iai le tangata. E le mwhaina e whai ai lo lava alofa wha tangata. Pe o alofa I anto lau atu. Se vana ngā le alofa o le Atua. O a tātou mea alofa, ma a tātou mea whai. O ni mea e le au ngā, pe a le whaatino ina I le alofa o le Atua. Nei tau tala I Paulo. E ui lava la ina ese mea alofa e tu ina mai le Atua I tātou. Tātou te ngā lulue ai. Ai whaatino lava ia mea alofa I le alofa o lo tono le loto o tangata. E awa noa le alofa.
mai ai pea mo tangata uma. So tangata. O mea mo ia ale se alofa o le se au ngā. E mau taimi. Ko ni tona mo fai matau su tolu fai mai ua ngai fa utala fa pe ua sili le lei o le alofa. Fai mai leo Paulo a fai o tautala ngana tangata atua ma angelu. A ele aiso o alofa. Wa avea au ma apa ma mea ta alili po su me palo tangitangi. Wa na avea se me pa o. Pe a fai tautala ngana tangata. Telo tangata ua le lei tele tautala. Ma na ia le lafo le upo le atua. Ai va ai pele o se mea alofa na ua fa ai loa ia oe. Ai le faia ia o ngā ma le mea tonu e fina ngā loa i le atua. Fai mai lai ia Paulo ia. A fai tautala ngana tangata atua ma angelu ai le alofa. Wa avea pe o sume palo tangitangi. Wa avea ma apa mea ta alili. Po se sume palo tangitangi pe nao se mea pa o. Nao se leo. Ai le eson tino. Fai upo lua fai mai a fai fo yo ia te au. Ona profeta ane. Ma le loa mea lilo uma. Ma le poto uma lava. A fai fo yo ia te au. Le fatua tua uma e ave ese ai maunga. Ai le aiso ua lofa. O te lea o ngā lava. Wai nei mea uma lava. O mea le leia. Ai a fai le fai e le lofa fa le atua. Fai mai e tu spa ia le au ngā. A fai foi oi o te tufa ina mea uma e whanga ina i e mativa. A fai foi o te tu ina atu lo utino ina ia sunuina. Ai le aiso ua lofa. E le ai lava sona o ngā e a tiao. Mana ia le whaamanga tu spa ia mo Tatou. Ina ia awane i ulea o ngā mea te whaia. O mea e te whaia i le alofa moni e te le toi tau whiau wina. E te le toi tau tala i ai. E te le va ai fo i se tau i e maua mai. O le whaatinonga nā o Tatou bolanga e Tatou o na whaatino i nai mea alofa le atua. Mo isi tangata. E ala le Tatou o unanga. O le Tatou avatu lea i tangata. E tusa mao lātou manaonga. E au noa ma se mea. Tatou te manatu e to e maua mai. Le anga o le alofa o le atua. E fai fua. Po le hale onga o mea tangata. Faapea e fai ona o le alofa. Pe on fai mai fai upo e tolu. A fai o te tufa ina o mea uma. E whanga ina ai mātia. A fai foi o te tu uina atu. Lo tino ia sunu ina. Ai le aiso o alofa. Te iloa oe. O lea ave se to tele o tangata. Mea whapea. A wā o tele ina fia iloa i tangata. Iana mea whai. O mili whaatasi e tangata le mea ta o le alofa moni. Ma mea o tu ina naunga. Mana onga. E mana o tangata e whai ina ia to e maua mai. Au Tatou whaalongo lenei asu. Faaa'oa'o i le Atua. Savavali i le Alofa. Oka se mānei au se ainga e whapena. E alo lofa tangata uma. E tutusa loto o tangata uma. A wai whaatonu mai e le Atua. E alo lofa. O le alofa. E leo se mea te manatu i foai a oe a te oe. A le alofa le mea te manatu i lesi tangata. Ia maua le fisosani, ma ia talia le manao. E hala i lau fisosani. E au noa ma se toe thea wina o se mea. Pe te toe tau taua, pe whapea toe totongi mai. E whaia ma le manatu e le toe maua mai se mea. O loo le langi lo Tatou taupi. O sauni le Atua. Le ainga pele. Le tina ma le fanau.
Ia mai se foi po ai o langona mai lo leo. Fai mea mai le Alofa moni. E le tutusa mea le atua ma le anganu o Samoa. O le abatu toi au mai. Ai a fei mai il Faaa'oa'o. Fai mai a le talia o le Faaa'oa'o. O le ali Faaa'oa'o, o le wa avea mau Tatou Faaa'oa'o. Le pule au le langi ma le langi. Fai mai awane i tau avatu se mea e toi au mai ai se mea. O le ala oti na o whaalave lave o Samoa. Ona o le avatu e toi au mai. Ai a Tatou Alofa i le Alofa o le Atua. A Tatou Savavali e pei ona Savavali le ali Faaa'oa'o Iesu Savavali le Alofa. Mea umana ia whaia. Mea umana ia whaatinoina. Sa whai lunga o le moni o le Alofa. A Tatou whaia e pei ona whaia pea e tangata. O le mea nai tau o le Alofa pelo. So soani le atua ia te oe. So soani le atua ia te Tatou. I lau whaalongo. A le upu leo te tautala. O le upu le aisona pelo. O le whaaunga mai le atua Tatou te loa ai mea uma. I lea whaaunga. E le aisona pelo. Aina te taitai Tatou i mea moni uma. E tatau ona maua e sos tangata. O sa ili le atua ma fia. E hola mo le atua. Whaamanuia mai le atua. Ona o le suafo Iesu. Ameni.